Molo Abuti. Yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba nikulungele ukufunda isiXhosa bantwana? Masifunde ngamanye amagama amatsha. Phinda emva kwam. Isquare. Isangqa. Unxantathu. Uxande. Kulungile. Ngoku lelakho ixesha. Ungayifumana inguqulelo echanekileyo? Ingaba ngu-A, B okanye u-C? C. Uchanucwethe. Kuleyo na. Ungayifumana inguqulelo echanekileyo? B. Uchanucwethe. Phambi kokuba sigqibe, lixesha lebinza losuku. Phinda emva kwam. Ungayizoba le milo? Lithini igama lale milo? Ungazoba ntoni ngezi milo? Uyabona? Kulula. Lixesha lokufunda nokubhala. Ingaba ninazo incwadi zenu bantwana? Hamba kakuhle Abuti. Nisale kakuhle. Siza kubonana kwixesha elizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.